ביאורים אין פרשת השבוע. אין די היינטיגע סדרה ווערט דערציילט אז ווען יתרו האט געזען ווי משה רבינו זיצט לשפוט את העם מן הבוקר עד הערב, האט ער צו אים גע'טענה'ט מדוע אתה יושב לבדך וכל העם ניצב עליך מן הבוקר עד הערב, נבוא תיבול גם אתה גם העם. און יתרו האט אויף דערויף געגעבן אן עצה אז ואתה תחזה אז משה זאל אויסקלייבן שרי אלפים מיט די אלע פרטים שבזה, וואס זיי אלע וועלן משפט'ן בכל עת, און מער ניט הדבר הגדול, הדבר וואס איז קשה איז דעמאלט יביאו אליך. און דורך אזא הנהגה האט יתרו אויסגעפירט איז ויכולת עמוד וגם כל העם הזה על מקומו איז יבוא בשלום. דאס הייסט אז ווי ס'איז געווען מצד משה רבינו איז געווען א סדר פון לשפוט העם מן הבוקר עד הערב, און מצד דערויף האט יתרו גע'טענה'ט אז נבול תיבול, און אויף דערויף האט יתרו אן עצה געגעבן אז זאל זיין אז מ'זאל מוסיף זיין שרי אלפים, וואס דורך דערויף וועט זיין ויכולת עמוד וכל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. איז ידוע אין דערויף די תמיהות. ערשטנס, ווי קומט עס אז משה רבינו, רעיא מהימנא של ישראל, האט אליין ניט חושש געווען אז זיין אופן הנהגה קען דערפירן צו נבול תיבול העם? ווי האט עס עס געדארפט אנקומען אז יתרו זאל אים ערשט מחדש זיין אז דורך דערויף וואס וואס ביי אים וועט זיין א סדר פון אתה יושב לבדך מן הבוקר עד הערב וועט דעמאלט זיין נבול תיבול? ס'איז לכאורה א סברא פשוטה וואס משה רבינו האט אויף דערויף אליין געדארפט חושש זיין. אויכעט ניט פארשטאנדיק אט די עצה וואס יתרו האט אים געגעבן, אז ואתה תחזה, און צוזאמענקלייבן און מוסיף זיין שרי אלפים מיט די אלע פרטים שבזה איז לכאורה אן עצה הכי פשוטה צו ממנה זיין שופטים וואס זאלן ארויסהעלפן לשפוט את העם. און לכאורה זעט מען אז פון וואנעט איז געקומען די עצה דווקא פון יתרו כהן מדיין וואס איז געקומען אויף א קורצן זמן, ער האט עס פארשטאנען און האט עס און האט עס אויסגעפירט. לכאורה פארוואס האט זיך משה רבינו אויף דערויף ניט געכאפט? עס איז דא טאקע א מאמר העולם אז א גאסט פאר א ווייל זעט ער פאר מייל. אז דווקא איינער וואס איז דא אויפן ארט קען אמאל פארזען אפילו א איינפאכע זאך. איז אבער כמובן ופשוט אז חס ושלום צו זאגן וועגן משה רבינו וואס דער אייבערשטער אליין האט אויסגעקליבן אלס רועה ישראל מרגע היוולדו. און ער איז שוין געווען דער רועה נאמן פון אידן בפועל א משך זמן, אז ער האט עס ניט געוואוסט ביז אז יתרו האט געדארפט קומען אים מעורר זיין וועגן דעם ענין. ס'איז חס ושלום אזוי צו זאגן וועגן משה רבינו. בלייבט ווייטער ניט פארשטאנדיג ווי קומט עס אז דווקא יתרו האט זיך געכאפט אויפן חשש פון נבול תיבול, און דווקא יתרו האט אים מחדש געווען אז ואתה תחזה און מ'זאל ממנה זיין שרי אלפים מיט די אלע פרטים שבזה. בנוגע די צווייטע שאלה, פארוואס דווקא יתרו האט אים געדארפט מחדש זיין אויף ממנה זיין שרי אלפים און משה רבינו האט עס נישט געוואלט מצד עצמו, האט מען געקענט דערויף ענטפערן א דבר פשוט, ווארום ס'איז דאך דא א מעלה אז אידן וועלן הערן אליין פון משה רבינו, ווארום משה רבינו איז דער וואס האט געלערנט תורה מפי הגבורה עצמו. קען דאך קיינער אויסער איהם ניט איבערגעבן דבר השם מיטן גאנצן אור ווי אזוי משה רבינו וועט עס איבערגעבן. און נאכמער, וויבאלד אז משה רבינו איז אנכי עומד בהשם וביניכם להגיד לכם את דבר השם, און בפרט אז ס'איז שכינה מדברת מתוך גרונו של משה, קומט אויס אז ווען אידן הערן תורה מפי משה איז עס אזוי ווי זיי הערן דאס מפי הגבורה. און במילא איז דא א יתרון אין דעם אופן הלימוד ווי דאס ווערט דורך משה רבינו, דערפאר האט משה נישט געוואלט ממנה זיין דאס זאל דורכגיין דורך אנדערע דורך שרי אלפים וכיוצא בזה. דאס איז אבער נאר א ביאור פארוואס משה רבינו האט נישט געוואלט ממנה זיין ווייל ס'איז דא א יתרון אין דעם אופן אז מען הערט עס פון משה רבינו. ס'בלייבט דאך אבער שווער די ערשטע שאלה, וואס ווי קומט דאס אז משה רבינו האט נישט חושש געווען פארן חשש פון נבול תיבול? וואס טוט זיך מיט דעם ענין פון נבול תיבול? מוז מען זאגן אין דערויף אז דאס וואס משה רבינו האט געהאלטן אויף נישט ממנה זיין קיין שרי אלפים וכיוצא בזה איז דאס נישט נאר ווי געזאגט פריער אז ס'איז דא א יתרון און א מעלה אין בשעת דאס גייט דורך משה רבינו מצד דערויף ווארום דאס איז מפי הגבורה און דאס איז וואס משה רבינו האט עס אליין געהערט מפי הגבורה און ער איז אנכי עומד בין השם וביניכם. דער נאך מערער ווייל משה רבינו זעט אט אזוי דער אופן ההנהגה על פי תורה. און וויבאלד דאס איז דער אופן ההנהגה על פי תורה איז א זיכערע זאך אז עס וועט געוויס פארהיטן פון הבל תיבעל. אין אנדערע ווערטער, אז דער אז דאס וואס יתרו האט געזאגט און דאס וואס איז געווען פריער דער אופן ביי משה רבינו איז דאס חילוקים צוויי אופנים אין הנהגות על פי תורה. ביי משה רבינו איז אויסגעקומען אז די הנהגה על פי תורה דארף זיין אין דעם אופן אז משה רבינו אליין זאל משפט'ן אלע אידן, ובמילא איז דא נישטא קיין חשש פון הבל תיבעל. מה שאין כן ביי יתרו איז אויסגעקומען אז על פי תורה דארף זיין א סדר וואס זאל זיין דווקא נישט דורך משה רבינו אליין, עס קען אויך דורכגיין על פי תורה, קען אויך זיין דורכגיין דורך אנדערע, לאו דווקא דורך משה רבינו, ובמילא וויבאלד ס'קען זיין על פי תורה באופן אחר, איז דא נישטא דער ענין וואס פארהיט דווקא אז זאל נישט זיין דער הבל תיבעל. און דאס איז אויכעט מוכרח פון דברי רז"ל וואס חז"ל זאגן אז דער נאמען יתר אדער יתרו איז דאס על שם שיתר פרשה אחת בתורה, וואס פון דעם וואס חז"ל זענען דא מדייק יתר פרשה אחת בתורה, ניט ער האט זוכה געווען אז די פרשה איז נאמרה אדער נכתבה על ידו ווי די לשון וואס מען געפינט אין חז"ל בנוגע צו אנדערע פרשות שבתורה, איז דערפון פארשטאנדיג. אז ס'איז דא איין סדר על פי תורה ווי דאס איז איידער ס'איז געקומען יתרו, דאס איז איין סדר על פי תורה, דערנאך איז דא א צווייטע סדר וואס יתרו איז יתר פרשה אחת בתורה, ס'איז דא א סדר אין תורה ווי דאס איז מצד משה רבינו וואס דאס איז הנהגה על פי תורה, און דער אופן הנהגה איז וואס משה רבינו לערנט מיט אידן אלע זאכן אליין, און מצד דעם סדר עבודה. און וויבאלד אז דאס מצד משה רבינו איז דאס אזוי על פי תורה, איז א זיכערע זאך אז ס'וועט באווארנט ווערן דער חשש פון הבל תיבעל. דערנאכדעם איז יתרו געקומען און האט געזאגט אז ס'קען זיין א צווייטע הנהגה אויך על פי תורה צו ממנה זיין אנדערע שרי אלפים וכיוצא בזה וואס זאלן ארויסהעלפן, און במילא וויבאלד אז יתרו האט געזאגט אז דאס איז אויכעט א סדר על פי תורה, און במילא איז איז ווערט שוין צוריק אט דער חשש פון הבל תיבעל, און מצד דערויף האט מען דערנאך ממנה געווען שרי אלפים וכיוצא בזה. דארף מען אין דערויף פארשטיין פארוואס איז ביי משה רבינו פריער געווען דער סדר על פי תורה דווקא באופן כזה אז אלץ דארף דורכגיין דורך משה רבינו, און במילא איז נישט געווען דער חשש פון הבל תיבעל, און וואס איז אין דערויף צוגעקומען וואס יתרו האט מחדש געווען אז ס'קען זיין די הנהגה אויכעט על פי תורה וואס דאס גייט דורך דורך א צווייטן און במילא ווערט צוריק דער חשש פון הבל תיבעל. וועט מען דאס פארשטיין בהקדם וואס מען געפינט אויכעט אן ענדליכע זאך געפינט מען אויכעט בשייכות צו עשרת הדיברות, וואס אז אידן האבן געטענה'ט אז זיי קענען ניט אויסהאלטן הערן נאך דעם קול השם אלוקינו עוד, און האבן געבעטן ביי משה אז אתה דבר אלינו. און משה רבינו האט אויף דערויף געטענה'ט ווי רש"י מפרש, ווי ער טייטשט אפ דעם ווארט ואת אז דאס איז לשון נקבה מיינט אז ס'האט מיר אפגעשוואכט כחי כנקבה שנצטערתי עליכם ורפיתם את ידי, וכי לא היה לכם יפה ללמוד מפי הגבורה ולא ללמוד ממני. משה רבינו איז געווען זייער נישט צופרידן דערפון, ער האט זיך מצטער געווען דערפון, און האט געטענה'ט אז אידן האבן געדארפט לערנען מפי הגבורה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, אז לויט ווי משה האט אפגעשאצט אידן, האבן זיי געדארפט וועלן, און זיי געווען ביכולת צו לערנען תורה מפי הגבורה. אבער מען געפינט אבער אז דער אייבערשטער האט אנגענומען די טענה פון אידן, היטיבו כל אשר דיברו, און דער אייבערשטער האט מסכים געווען אז עס זאל זיין באופן אחר, איז אויך דא שווער צו פארשטיין דער חילוק צווישן דער מדריגה פון אידן ווי משה האט משער געווען אז זיי קענען לערנען מפי הגבורה, און דער דרגה פון זייער מצב בפועל אז זיי דארפן לערנען פון משה איז דאך עס מן הקצה אל הקצה. ווי פארשטאנדיג אויכעט פון דעם וואס די ידיעה וועגן זייער מצב האט ביי משה רבינו פועל געווען אז עס אז תשתם את כחי כנקבה, זעט מען דאך אז דאס איז א חילוק מן הקצה אל הקצה פון די דרגה פון אידן ווי משה רבינו האט זיי משער געווען אז זיי ראוי און זיי ביכולת צו לערנען מפי הגבורה, און די דרגה וואס זיי געווען בפועל אז זיי האבן געדארפט אנקומען דורך משה. איז דאך ניט פארשטאנדיק, ווי איז שייך עס צו זאגן אז משה רבינו, וואס ער איז דער רועה ומפרנס פון כלל ישראל, האט כאילו ניט מכוון געווען, און עד כדי כך אין אזא ריחוק הערך אין דעם אפשאצונג פון צאן מרעיתו. ווי איז שייך עס צו זאגן אז משה רבינו זאל אזא זאך נישט מכוון זיין? איז די הסברה אין דערויף איז אז דאס איז דא צוויי עניינים, ס'איז דא צוויי עניינים אין אידן, און מצד איין ענין אין אידן זיינען זיי יא ראוי צו מקבל זיין מפי הגבורה עצמו, און מצד א צווייטן ענין אין די אידן זיינען זיי נישט ראוי צו מקבל זיין מפי הגבורה, און מצד דערויף דארף עס דורכגיין דורך משה. עס איז דא אין אידן א ענין ווי אידן זענען מצד עצמם, מצד זייער כלי הבנה והשגה, מצד זייער דרגה כשלעצמם, ביי די מדריגה ביי וועלכע אידן האלטן כשלעצמם, און טאקע מצד דער מדריגה זענען אידן נישט ראוי צו מקבל זיין די תורה מפי הגבורה נאר עס דארף דורכגיין דורך משה רבינו. אין אנדערע ווערטער, זייערע כוחות און זייערע חושים און זייער מדריגה ווי זיי האלטן מצד עצמם זענען זיי טאקע נישט ראוי נישט ביכולת דאס צו טון. דערנאך איז אבער דא א צווייטע מדריגה, נישט ווי זיי מצד עצמם נאר ווי אזוי משה רבינו פועל'ט אין זיי, ווי אזוי משה רבינו הייבט זיי אויף, אין אנדערע ווערטער ווי אזוי ס'ווערט אין זיי דערהערט דער אור פון משה רבינו, און במילא איז פונקט ווי משה רבינו. איז ראוי צו מקבל זיין תורה מפי הגבורה, איז מצד דעם ענין וואס משה רבינו לייכט אין אידן, זיינען אידן אויכעט ראוי צו מקבל זיין תורה מפי הגבורה. און אט דאס איז דער פשט, ס'איז נישט דער פשט חס ושלום אז משה רבינו האט זיך טועה געווען און האט אפגעשאצט די אידן נישט אין די מצב ווי זיי זענען. נאר די כוונה אין דעם איז בשעת משה רבינו קוקט אויף אידן, בשעת זיי שטייען צוזאמען מיט משה, דאס הייסט ווי משה רבינו פועל'ט אין זיי, און ווען משה רבינו פועל'ט אין זיי זענען זיי טאקע באמת אין א העכערן מעמד ומצב באופן אז זיי קענען דאן לערנען און מקבל זיין תורה מפי הגבורה. ווייל משה הייבט זיי אויף ווי געזאגט פריער און איז זיי מקרב צו זיין מדריגה, משה רבינו לייכט אין זיי, און משה רבינו איז זיי מקרב צו זיין מדריגה, און מצד דערויף קענען זיי טאקע דעמאלט לערנען תורה מפי הגבורה. און דעריבער איז דאך פארשטאנדיג כשם ווי משה רבינו לערנט תורה מפי הגבורה, און בשעת משה רבינו לייכט אין זיי, און משה רבינו הייבט זיי אויף צו זיין מדריגה, קענען אידן אויכעט לערנען תורה מפי הגבורה. דאס אבער ווי געזאגט אלץ מצד דעם וואס משה רבינו הערט זיך אין זיי. וואס טוט זיך אבער מיט זייער דרגה כשלעצמה נישט אלץ דערויף וואס משה לייכט אין זיי, זענען זיי נישט קיין כלים צו מקבל זיין מפי הגבורה אליין. און האט דא האבן אידן געטענה'ט דאס אז זיי קענען לערנען תורה מפי הגבורה איז דאס דערפאר וואס משה האט אויף זיי אויפגעטון. זייער מבוקש איז אבער זיי ווילן נעמען תורה מיט זייער כלי השגה, מיט זייערע כלים, מיט די אייגענע כוחות. אין דעם מעמד ומצב וואס זיי מצד עצמם נישט מצד דערויף וואס משה לייכט אין זיי, און אלס דעם מעמד ומצב זיי זיי נישט בכח צו מקבל זיין מפי הגבורה. און אט דאס האט דער אייבישטער זיי געענטפערט טאקע, אויף דערויף האט זיי דער אייבישטער געענטפערט עס איז היטיבו כל אשר דיברה, ווייל דעם אופן וועט די תורה ביי זיי נתקבל ווערן און נקלט ווערן אין זייער פנימיות, אמת טאקע, ס'איז דא א געוואלדיגע מעלה אין דעם אופן וואס דאס איז ווי משה רבינו קוקט אויף זיי, דאס הייסט ווי משה רבינו, ווי משה רבינו הייבט זיי טאקע אויף, קענען זיי טאקע דעמאלט מקבל זיין מפי הגבורה, אבער וויבאלד דאס איז נישט אלס זייער דרגה כשלעצמם, זיי אליין בעצם האלטן נישט דערביי, און במילא איז דאס נישט קיין אופן וואס דאס ווערט נתקבל אין א פנימיות. ווען די תורה נתקבל ווערן אין א פנימיות איז דאס באופן כזה ווי זיי זאלן דאס אויפנעמען ווי זייערע כלים זענען א כלים צו אויפנעמען, און דער אופן מוז עס דורכגיין דורך משה רבינו, ווייל מפי הגבורה אליין אויפנעמען תורה קענען זיי נישט באופן כזה אז דאס זאל ווערן זייערער א ענין. און דערפאר האט דער אייבערשטער אנגענומען די טענה פון די אידן וואס זיי האבן גע'טענה'ט אז זיי ווילן דאס דווקא הערן אז זיי קענען דאס נישט מקבל זיין אין לנו כח דבר אתה עמנו דווקא דורך משה רבינו ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט אז דער אופן ווי אזוי תורה זאל ביי זיי נקלט ווערן זאל דאס ביי זיי נקלט ווערן אין א פנימיות און ווען ווערט דאס נקלט אין א פנימיות דווקא ווען זיי זענען כלים דאס אויפנעמען מצד דרגתם הם נישט ווי משה רבינו פועל'ט אין זיי. כשם ווי דאס איז געווען בשעת קבלת התורה בלוחות הראשונות, און דעמאלט איז ווי געזאגט איז געווען צוויי סברות, ס'איז דא וואס אידן האבן געטענה'ט אז זיי ווילן אויפנעמען תורה אלס זייער ענין, ווי לויט זייערע כלים, וואס דאס איז דווקא ווען זיי נעמען דאס דורך משה רבינו, און ס'איז דא ווי משה רבינו האט געקוקט, דאס הייסט ווי משה רבינו הייבט אויף אידן צו זיין מדריגה, און מצד דעם ענין זענען זיי שייכות צו אויפנעמען תורה גלייך פון דעם אייבערשטן. על דרך זה, כעין זה איז דאס אויכעט בנוגע לענין דידן, ווי דאס איז געווען מצד ווי דאס איז געווען שוין לאחר מתן תורה, לאחר. לאחרי ווי דאס איז געווען אויכעט לאחר יום הכיפורים, וואס דאס איז לוחות שניות וואס לכמה דעות איז דאך די פרשה פון יתרו געזאגט געווארן לאחרי יום הכיפורים, וואס דאס איז לאחר דאס איז שוין דעמאלט געווען די לוחות שניות, איז אין דערויף גופא איז דא אויכעט צוויי אופנים. ס'איז דא איין אופן אז משה רבינו ווי דאס איז מצד תורה, וואס משה רבינו האט געהאלטן אז מצד הסדר על פי תורה, ווי תורה מצד עצמה איז דאך ותורה אור, וואס תורה איז גילוי חכמתו יתברך ווי דאס איז אן אופן ווי דאס איז מצד תורה ווי תורה לייכט, האט משה רבינו געהאלטן אז דער אופן ווי אזוי דארף זיין איז דאס אין אן אופן וואס דאס דארף דורכגיין דורך משה רבינו, ווארום ווי געזאגט פריער איז משה רבינו דער וואס האט עס מקבל געווען מפי הגבורה עצמו, גיט ער עס איבער מיטן גאנצן אור. און ער איז אויכעט אט דער וואס אנכי עומד בין השם וביניכם, ביז וואנענט אז ער גיט עס איבער אז דאס איז נישט דער טייטש נאר אז דא איז געווען א רב וואס ער האט מקבל געווען באופן כזה פון דעם אייבערשטן האט דער רב דאס מיט דער קלארקייט, מיט דער גאנצער קלארקייט וואס א צווייטער קען דאס נישט איבערגעבן, נאר נאכמער, משה רבינו האט געוואלט פועל'ן ביי אידן אז ביי אידן זאל זיין אט דער דרגה ווי אידן זאלן לערנען תורה זאל דאס זיין אן אופן פון ראי'. ווארום ס'איז דא א חילוק מן הקצה אל הקצה פון ראי' מיט שמיעה, כדברי חז"ל אינו דומה שמיעה לראי', און ווי מ'איז דאס אויכעט מוכרח פון דעם דין אז אין עד נעשה דיין, ווארום דער דין איז דאך אז דארף זיין והצילו העדה ושפטו העדה, אז עס דארפן זיך דיינים דארפן זיך משתדל זיין צו ווי צו ראטעווען אויכעט, בשעת אבער אז דער דיין האט דאס אליין געזען, איז נישט מעגליך זאל זיין והצילו העדה ושפטו העדה. ביי אים איז דאס מיט אזא ודאות און מיט אזא התאמתות באופן כזה אז נישט שייך אז ס'זאל מלמד זכות זיין אויף דאס, און דערפאר איז דער דין אז אין עד נעשה דיין, ווארום אויב ער האט דאס אליין געזען וועט ער נישט קענען בשום אופן מלמד זכות זיין. במילא איז דאך אינו דומה שמיעה לראייה, ביי משה רבינו איז דאס געווען אין אן אופן, ער איז געווען אין דער דרגה פון ראייה, משה קיבל תורה מסיני, איז דאס ביי אים געווען א דרגה פון ראייה, און אט אט די דרגה. וואס דאס איז געווען אן אופן פון ראי' האט ער אט דעם ענין האט ער פועל געווען, האט עס משה רבינו מצד עניינו געקענט אויפהייבן אידן אז ביי זיי זאל זיך אויכעט אפלייגן עניינים פון תורה ניט נאר אין אן אופן פון שמיעה מצד הבנה והשגה נאר ביי זיי זאל דאס אויפנעמען ביז אן אופן פון ראי' און נאך מערער ניט נאר אין עניינים. פון תורה, נישט נאר אין עניינים פון תורה וואס דאס איז סתם עניינים פון את החוקים ואת התורות את הדרך אשר ילכו ואת המעשה אט די עניינים זאל זיך אפלייגן ביי זיי אין אן אופן פון ראי', נאר אפילו עניינים דברי ריב אותם, וואס דאס איז אין א נידעריגע דרגה פון אידן, וואס ביי זיי איז דאס דא ריב אותם בין אחד לשני, איז אויכעט אין די עניינים זאל ביי זיי שטיין, זאל ביי אידן נקלט ווערן. די עניינים פון תורה אין אן אופן ביז דער דרגה פון ראי'. און וויבאלד דאס איז אזוי מצד משה רבינו ווי ביי משה רבינו איז אויסגעקומען, איז דאס אזוי א סדר על פי תורה, איז במילא איז א זיכערע זאך אז ס'וועט פארהיט ווערן, און ויכול תעמוד וגם כל העם הזה איז על מקומו יבוא בשלום. יתרו האט אבער געטענה'ט אז אין הכי נמי. דאס איז אזוי מצד הסדר ווי משה רבינו לייכט אין אידן, ווי מצד משה רבינו הייבט אויף אידן, און מצד דערויף קען ער אין זיי אויפטון ביז אז אז זיי קענען אויפטון אז ביי זיי זאל נקלט ווערן דער אור פון תורה ביז אין אן אופן פון ראי' און ניט סתם אין עניינים פון את החוקים ואת המשפטים, נאר נאך מער אפילו אין דברי ריב אותם. דאס אבער מצד דערויף ווי משה רבינו לייכט אין זיי. וואס טוט זיך אבער מיט אידן מצד דרגתם הם, אין זייער דרגה ווי זיי האלטן מצד עצמם? האט יתרו געטענה'ט אז זיי אליין בשעת אידן ווי זיי האלטן אין זייער דרגה, און ווען דאס רעדט זיך וועגן את החוקים ואת התורות את הדרך ילכו בה, איז קען זיי משה רבינו אויפטון אפילו מצד זייער דרגה אז זאל זיין אן אופן פון ראי'. ווען עס האנדלט זיך אבער וועגן דברי ריב אותם, אז זיי האלטן אין אזא נידעריגערע דרגה אין א משפט בנוגע זייערע עסקים און זייערע דברי ריב אותם, אין אזא ענין זאל ביי זיי משה רבינו קענען פועל'ן מצד ראי', איז אלס זייער מדרגה מצד עצמם זיי דאס נישט שייך. משה רבינו קען טאקע זיי אריינשיינען און קען טאקע זיי אויפטון און אויפהייבן זיי צו זיין מדרגה. און ווי מען זעט עס אפילו א בן חמש למקרא זעט אז ווען ער איז אין דעם זעלבן חדר מיט זיין מלמד איז ער אנדערש ווי ער איז פאר זיך און פארנומען מיט זיינע זאכן. דאס אבער אלץ בדוגמא ווי א ענין וואס משה רבינו אלס זיין הויכע מדריגה פועל'ט אין זיי. וואס טוט זיך אבער מיט זייער מדריגה כשלעצמם, אלס זייער דרגה וואס זיי האלטן פאר זיך, איז אין זייער דרגה וואס זיי האלטן פאר זיך, זיי זענען נישט קיין כלים אויף דערויף. במילא האט יתרו געטענה'ט, אויף אויפטון אין זייער מדריגה כשלעצמם דארף זיין שרי אלפים און זיי זאלן דווקא אויפטון. דעמאלט וואלט עס אויפגעטון אין זייער פנימיות באופן כזה איז צו אויפטון אויכעט אין זייער ארט אין זייער דרגה ווי אידן אליין מצד עצמם האלטן. בדוגמא ווי גערעדט פריער בנוגע צו לאחרי עשרת הדיברות אז מצד משה רבינו האט ער געזען אז אידן זענען א כלי אויף מקבל זיין דבר השם מצד עצמם, וואס דאס איז מצד וואס זענען זיי א כלי, מצד דערויף וואס משה רבינו פועל'ט אין זיי זיין צוזאמען מיט משה רבינו, זייערע חושים און זייערע כלים זענען אבער נישט געווען קיין כלים אויף דערויף, האבן אידן געטענה'ט אז זיי דארפן האבן, אז זיי ווילן זאל נקלט ווערן אין א פנימיות דבר השם אויכעט אלס זייער ענין, וואס אויף דעם ענין מוז עס גיין דורך משה רבינו, על דרך זה בנידון דידן שלאחרי רוחות שניות. ווען דאס האט געדארפט דורכגיין דורך משה רבינו שוין, איז דאס אויך דא ווי דאס איז מצד משה רבינו, וואס ער איז על כל פנים א מקבל מפי הגבורה, און ביי אים איז דאס אין אן אופן פון ראיה, קען ער אויפטון ביי אידן אויכעט אין אן אופן אז ווען זיי זאל נקלט ווערן דבר השם ביז כאילו ער איז דאס רואה, אזא שטארקע התאחדות זאל ביי זיי זיין, דאס איז אבער אלץ אלס א ענין וואס משה רבינו פועל'ט אין זיי. אבער אידן אלס זייערע גדרים, אלס זייערע כוחות, אלס זייערע חושים, בשעת זיי שטייען אין א דרגה וואס זיי פארבונדן מיט זייערע עסקים און דברי נבותם האט יתרו געטענה'ט זיי האלטן זיי נישט דערביי. און וויבאלד ס'איז דא א יתרו אז תורה זאל זאל אויפטון אויכעט אלס זייערע חושים, איז אויף דעם ענין דארף זיין שרי אלפים ושרי וכיוצא בזה. און במילא דאס האט יתרו געטענה'ט אז דאס אויכעט א סדר על פי תורה. אז דורכנעמען, אז דורכנעמען אויכעט אידן אלס זייערע כלים. און דאס איז וואס מען זאגט אז יתרו איז דער וואס ייתר פרשה אחת בתורה, תורה מצד עצמה, וואס דער גדר פון תורה איז א ענין פון גילוי חכמתו מצד עצמו, איז א סדר אז תורה זאל באלייכטן אלע עניינים און דורכשיינען אפילו אין אידן ווען זיי האלטן אין א מצב פון דברי נבותם זאל עס באלייכטן. יתרו האט אבער אויפגעטון ייתר פרשה אחת בתורה, ער האט אויפגעטון א הוספה אין תורה, אז תורה זאל דן זיין אויכעט אין אזא ארט, זאל צוקומען צו זיי אויכעט אין א פנימיות אין זייער מצב באופן כזה אפילו ווען זיי האלטן אין עניינים פון עסקים און דברי נבותם, האט עס יתרו אויפגעטון א הוספה אין תורה, תורה מצד עצמו איז דן נאר אין א ארט אין א אופן פון אור און באלייכט אידן. יתרו האט אויפגעטאן אז ס'נעמט זיי דורך אויכעט אין א אופן אין דעם ארט וואס זיי געפינען זיך דורך דערויף וואס דאס גייט דורך דורך שרי אלפים. אף על פי כן איז אבער אט דער ענין גופא אז זאל זיין ואתה תחזה און מ'זאל זיך ממנה זיין שרי אלפים וואס תפקידם ווי געזאגט וואס זיי זאלן וואס זייער גדר אז אידן זאלן קענען אויפנעמען דעמאלט די דבר השם לויט זייערע כלים, דאס הייסט ער האט זיך מצמצם געווען שוין דאס איז נישט משה רבינו אליין, איז אבער אף על פי כן איז אלע עניינים פון תורה אפילו די עניינים וואס זיי ווערן שוין לכאורה נתלבש און קומען אראפ אין דעם שכל פון שרי אלפים האט דאס גופא האט אויך געדארפט דורכגיין דורך משה. על דרך מאמר רז"ל כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש איז הכל ניתן למשה. דאס הייסט אפילו אט דער ענין וואס איז נתחדש געווארן פון א תלמיד ותיק, דאס הייסט ווי דער תלמיד ותיק נעמט עס מיט זיין שכל, דאס הייסט ווי דאס איז שוין מצומצם לויטן תלמיד ותיק, כדי דאס זאל ווערן א חלק פון תורת משה, ווען איז דאס שייכות? נאר דורך דערויף ווען דאס איז ניתן למשה מסיני, אט דעמאלט איז דבר השם ממש, ווען דאס איז אבער נישט א ענין וואס דאס ניתן למשה מסיני, איז דעמאלט ווערט עס נישט קיין דבר השם. על דרך זה בנידון זה, כדי עס זאל זיין אט דער ענין אז אויך די שרי אלפים זאל דאס טאקע זיין א אור מצומצם אבער דאס זאל זיין דבר השם, מוז עס זיין ואתה תחזה, און ווי עס שטייט ואתה תחזה ברוח הקודש שלך, די שרי אלפים וואס וועלן שופט זיין דעם עם, און דורך דעם וועט מען באווארענען אויכעט לכל הדורות. איז אט דער ענין דורך וואנען קומט עס? דאס קומט דורך ואתה תחזה דורך משה רבינו, און ערשט דערנאך קענען זיי דאס וואס זיי ווילן ממשיך זיין, דאס וואס זיי ווילן געבן אידן די שרי אלפים ווערט עס דבר השם דורך משה רבינו, ווארום דורך וועמען גייט עס דורך? גייט עס דורך דורך משה רבינו. על פי זה קומט לכאורה אבער אויס. אז דער סדר פון ואתה תחזה איז בלויז א ענין פון ירידה חס ושלום. כדי צו באווארענען אז אידן זאלן דאס אויפנעמען לויט זייער כלי השגה און אידן זיינען אין א נידעריגערע דרגה ווי געזאגט פריער, דארף מען, כשם ווי געזאגט פריער אז זיי האבן געדארפט אנקומען צו משה אלס א ממוצע צווישן זיי מפי הגבורה על דרך זה בנידון דידן דארפן זיי האבן נאך א ממוצע די שרי אלפים א ממוצע צו משה רבינו ווארום אין זייער דרגה ווי זיי ווי זיי שטייען אין זייערע עסקים און דברי ריבותם קענען זיי נישט אויפנעמען מיט זייערע כלים בפנימיות דברי משה רבינו איז דאס לכאורה נאר א חסרון פון לשון חז"ל אבער אז יתרו איז ייתר פרשה אחת בתורה איז משמע אז ס'איז צוגעקומען אין דערויף נישט נאר א באווארעניש נאר אויכעט א יתרון, ס'איז צוגעקומען א הוספה אין תורה. איז די הסברה אין דערויף בפנימיות העניינים איז אדרבה, דווקא דורך דעם וואס מען באווארנט און מען הייבט אויף א אידן וואס געפינט זיך למטה מטה ביותר, דורך דערויף נעמט מען דעם גבוה בגבוה ביותר. על דרך ווי דער פריערדיגער רבי איז מאריך אין די מאמרי ההילולא שלו אז דווקא צוליב דער עבודה דא למטה, וואו מען דארף אנקומען צו א מלחמה עצומה מיטן גוף ונפש הבהמית, איז דווקא צו דערויף איז מען מבזבז די אוצרות הכי יקרים, וואס אפילו וואס ביז דער מלחמה באווייזט מען זיי אפילו ניט, און דער עיקר מכוון פון דעם בזבוז האוצרות אז זיי זאלן אנקומען ניט נאר צו די פקידי החיל, נאר דער עיקר איז צו די אנשי החיל וואס פירן דורך די מלחמה בפועל. און דורך דערויף פירט מען פירט זיך אויס די כוונה עליונה פון נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים אין דעם עולם הזה התחתון שאין תחתון למטה ממנו, וואס דאס וועט זיין בשלימות ובגילוי בביאת משיח צדקינו בקרוב ממש.